Ce soir-là, comme bien des soirs, la nuit m'avait coupé du monde. De celui-ci ne me restait dans les oreilles que la chanson du vent accordée par les frissons des peupliers. Ma gomme avait beau courir sur ma feuille à dessin et couiner de bonheur dans le sillage du crayon, une petite peur de rien du tout tournait autour de moi, telle une invisible chauve-souris. J'entends.